ودعك الحجاز ومن به يا من له في كل قلب مرقد حملتك آلاف الرقاب ورحبت بقدومك المعلات وهي تزغلد الحمد لله الذي اصطفى من عباده الأولياء وهم عباد الأزكياء. الصلاة والسلام على سيدنا محمد خير الأنبياء وعلى آله الأصفياء وأصحابه نجوم الأعداء. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة توسع بها علينا الأرزاق وتحسن بها لنا الأحلاق. أما بعد، حضرة الكرماء الأعزاء wonten ngarsanipun para alim, para kiai, langkung-langkung yang mulia Sayyidi Syekh Ahmad Amin bin Syekh Sa'duddin bin Muhammad Salim Al-Murad saking Makkatul Mukarramah, yang mulia Maulana Habib Lutfi bin Yahya saking Pekalongan, yang mulia Habib Abbas bin Abu Bakar Al-Haddad saking Pekalongan, yang mulia Romo Kiai Haji Mungziri Jauhari saking Jepara, ingkang kawula muliaken panjenenganipun Al-Mukarram Romo Kiai Haji Abdur Rauf Maimun saking Sarang, yang mulia panjenenganipun Romo Kiai Haji Kamal Mukhlis Al-Maliki saking Kota Gresik, Jawa Timur, yang mulia Habib Husain bin Lutfi bin Yahya saking Pekalongan, ingkang kawula muliaken panjenenganipun Romo Kiai Haji Abdul Muhid Ahmad, panjenenganipun Romo Kiai Haji Agus Misbahul Munir Al-Hafid, Mursid Thariqah Saziliyah Nurul Huda Kuryo Kalangan. Dumateng para bapak, yai, ibu nyai sedaya ingkang hadir boten saged kawula sebataken asmanipun setunggal-setunggal ingkang kawula muliaken. Grup Rebana Jati Sumanegara saking Pekalongan ingkang kawula hormati. Boten kesupen dumateng para bapak, para ibu, muhibbin muhibbat rahimakumullah. Saderengipun kawula matur wonten ngarsa panjenengan sedaya, monggo panjenengan sedaya kula dherekaken nyaosaken raos puji dalam syukur kita wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan dumateng kita sedaya, nikmat iman, Islam, sehat wal afiat, sehingga saged kita kinakaken kangge menghadiri acara akbar dalu menika dalam rangka Maulid Nabi dan haul Syekh Abil Hasan Ali Az-Zazili, Khalipun Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani, Khalipun Syekh Sa'duddin bin Muhammad Salim Al-Murad. Mugi-mugi rawuh kita sedaya wonten majelis ingkang penuh berkah menika tansah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Kita sedaya ingkang hadir mangke tansah pikantuk ilmu ingkang berkah manfaah lumeber dhateng putra wayah dadosa putra wayah ingkang sholih sholihah. Amin Allahumma amin. Salawat dan salam gikunjuk wonten junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun benjing wonten dinten yaumil liqa, yaumil jaza, yaumil qiyamah. Mugi-mugi kita sedaya yang hadir tansah pikantuk syafaatul uzma. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh sedaya ingkang kula hormati, wonten kesempatan ingkang berbahagia menika badhe kawula waosaken susunan acara ingkang badhe lumampah wonten dalu menika sepindah pembukaan. Kaping kalih pembacaan ayat suci Al-Qur'anul Karim. Kaping 3 tahlil ingkang badhe dipun ruusi dening panjenenganipun Romo Kiai Haji Mungziri Jauhari. Wontene doa tahlil badhe dipun imami panjenenganipun Romo Kiai Haji Abdur Rauf Maimun Sarang.
Acara salangipun sambutan saking pengasuh Bustan Tahsinul Quran Nurul Huda Kuryo Kalangan. Ingkang badhe dipun sarirani dening panjenenganipun Romo Kiai Haji Agus Misbahul Munir. Acara salajengipun inggih menika pembacaan biografi Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki yang akan dibacakan oleh Romo Kiai Haji Kamal Mukhlis Al-Maliki dari Gresik, Jawa Timur. Dilanjutkan acara tausiah yang akan disampaikan badhe dipun wedhar sabda dening panjenenganipun Habib Abbas bin Abu Bakar Al-Haddad Pekalongan. Acara berikutnya pembacaan biografi Syekh Sa'duddin bin Muhammad Salim Al-Murad beserta tausiahnya akan disampaikan oleh panjenenganipun Sayyidi Syekh Ahmad Amin bin Sa'duddin bin Muhammad Salim Al-Murad dari Makkatul Mukarramah. Dilanjutkan acara Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mahalul Qiyam yang akan dipimpin oleh Jam'iyah Jati Sumanegara, dipimpin oleh panjenenganipun Habib Husain bin Lutfi bin Yahya. Acara berikutnya Mau'idhah Hasanah yang akan disampaikan badhe dipun wedhar sabda dening panjenenganipun Maulana Habib Lutfi bin Yahya. Dumateng para bapak, para ibu rahimakumullah. Monggo acara ing dalu menika kita bika kanthi wasan Ummul Quran ala hadin niyah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Menginjak acara berikutnya pembacaan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim yang akan dibacakan oleh Ustadz Ahmad Bisri dan Ustadz Agus Irmawan. Kepadanya dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أستغفر الله العظيم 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 إن الله غفور رحيم أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله يا الله يا الله يا الله يا الله أنزل علينا يا الله من بركاتهم اللهم اجعلنا من بركاتهم يا أرحم الراحمين اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين سر أسرار الفاتحة الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة عيوننا وقائدنا وإمامنا حبيب رب العالمين سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانه. بسم الله الرحمن الرحيم. فضيلة العالم العلامة المرشد الكامل الفهامة, tamu agung kita di malam yang penuh berkah ini, Fadilatul Syekh Ahmad Amin, putra dari Fadilatul Syekh Sa'duddin Muhammad Salim Al-Murad, membuka pidato dan ceramahnya. Pertama, beliau membuka dengan penghormatan Islam, yaitu dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Begitu juga beliau membuka pidato dan ceramahnya dengan menyebut nama Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengasih juga Maha Penyayang. Begitu juga membuka dengan salat dan taslim, dihaturkan kehadiran baginda kekasih kita semua, imam kita semua, kekasih Tuhan alam semesta, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga salat dan taslim tercurahkan kepada segenap para sahabat Nabi Muhammad, dan begitu juga pengikut akhlak agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma 'allimna ma yanfa'una. Beliau berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala semoga kita semua diberikan ilmu yang bermanfaat kepada kita semua. Wanfa'na bima 'allamtana, dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberi manfaat kepada ilmu yang telah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita semua. Wazidna 'ilma, dan semoga Allah Subhanahu wa taala menambahkan kita semua ilmu. Wa qallil nisyanana, dan semoga Allah Subhanahu wa taala mempersedikit sifat lupa kita semua.
وفقهنا في الدين dan semoga kita semua dijadikan orang yang mengerti seputar agama Allah Subhanahu wa taala. وأصلحنا والمسلمين لما تحبه وترضاه. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala memperbaiki kita ke arah jalan yang Allah ridhai dan Allah cintai. حضرات المشايخ والعلماء, Para masyayikh, para alim ulama, وحضرات الأساتذة, begitu juga para asatidz وحضرات الحاضرين dan semua yang hadir di tempat ini, والسامعين, begitu juga mustami'in الفضلاء والكرام, yang mulia, yang sami-sami dimuliakan oleh Allah. أسأل الله لي ولكم Saya meminta kepada Allah Subhanahu wa taala untuk kalian semua, علما نافعا semoga Allah memberi ilmu yang manfaat وقلبا dan خاشعا hati yang khusyuk ولسانا ذاكرا dan lisan yang selalu berzikir برحمة الله وفضله وإنعامه. dengan rahmat Allah dan anugerah Allah Subhanahu wa taala. طلب مني أن أتكلم لكم Saya diminta sekarang untuk berbicara di depan kalian semua نبذة وجيزة seputar biografi yang singkat عن حياة العارف بالله dari kehidupan al-arif billah المربي yang punya sifat murabbi, سيدي yaitu sayyidi, وتاج رأسي begitu juga mahkota kami, kata beliau, ووالدي dan abah saya sendiri, سعد الدين Asy-Syaikh Sa'duddin محمد سليم المراد Muhammad Salim Al-Murad. قدس الله سره الشريف Semoga Allah Subhanahu wa taala mensucikan sir beliau ورحمه الله dan تعالى semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberi rahmat kepada beliau ورحمنا به dan juga kita semua juga mendapatkan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala, berkah beliau, وأمدنا بمدده. dan semoga Allah memberi keberkahan dengan berkah beliau. فأقول وبالله التوفيق. Maka saya akan berbicara, Allah yang akan memberi taufik. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم تنزيله Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam kitab sucinya, إنما يخشى الله من عباده العلماء. sesungguhnya yang benar-benar takwa kepada Allah Subhanahu wa taala ialah mereka para ulama. ويقول عليه الصلاة والسلام Begitu juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda العلماء ورثة الأنبياء. bahwa para ulama adalah ahli waris para nabi. ويقول الصالحون العارفون بالله Begitu juga para orang soleh yang kenal kepada Allah Subhanahu wa taala, yang dekat kepada Allah, juga berkomentar أننا عندما نتكلم عن العلماء والفضلاء bahwa ketika kita semua berbicara tentang para ulama yang sami-sami mulia di sisi Allah, تتنزل الرحمات من الله سبحانه وتعالى maka disitulah diturunkan rahmat-rahmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. وتتنزل البركات Begitu juga diturunkan berkat-berkat dari Allah Subhanahu wa ta'ala, من الله سبحانه dari وتعالى. Allah Subhanahu wa ta'ala. سيدي فضيلة الشيخ Saya Gusti kita Fadilatul Syekh سعد الدين المراد Asy-Syaikh Sa'duddin Al-Murad, الحسني نسبا yang nisbatnya kepada Sayyidina Hasan, الشافعي مذهبا yang bermadhab Syafi'i, الشاذلي طريقة yang berkiblat ke Imam Syadzili secara tariqahnya. تربى منذ نعومة أظفاره Mulai kecil beliau terdidik عند أبويه الصالحين di bawah naungan kedua orang tua beliau yang soleh kedua-duanya, لأنه من شجرة طيبة karena beliau terdidik di pohon-pohon yang sangat mulia atau di keluarga yang mulia, أصلها ثابت yang pohon yang memang pada dasarnya sudah kokoh. وفرعها في السماء. Begitu juga cabangnya menuju langit Allah Subhanahu wa taala.
tu'ti ukulaha kulla hinin bi'izni rabbiha, yang memberikan makanan segar kepada kita setiap waktu dari izin Allah Subhanahu wa taala. min dhimni thimarihim, Termasuk dari buah dari pohon tersebut, anna Allah subhanahu wa ta'ala bahwa Allah Subhanahu wa taala hada bihim memberi hidayat barokah mereka. an-nasa min ad-dhalali ila al-huda, Banyak manusia yang diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari kecelakaan menuju terang benderang. kana waliduhu rahimahullahu subhanahu wa ta'ala Ayah beliau dulu yakhtimu al-Qur'an al-karima kulla yawmin marrah, setiap hari pasti menghatamkan Al-Quran minimal 1 kali. yajlisu min ba'di salati al-fajr Duduk beliau setiap pagi sesudah salat subuh ila qabli salati al-'asr, sampai menjelang salat asar, fayakhtimu al-Qur'an al-karima kamila maka menghatamkan Al-Quran 30 juz secara sempurna. kulla yawmin ala hadha ash-sha'n. Setiap hari tidak pernah berubah seperti itu perilaku beliau. فإذا ما تحصل لديه Maka dari itu apa yang telah beliau hasilkan, dapatkan 200 ختمة 200 hatam أو 300 ختمة atau 300 kali menghatam Al-Quran, أرسل بها أحدا mengirim dengan hataman tersebut salah satu يكون يريد زيارة النبي عليه الصلاة والسلام في المدينة yang orang tersebut punya keinginan untuk berkunjung kepada Nabi Muhammad SAW di kota Madinah, أو يكون atau آتي إلى العمرة أو الحج datang untuk melaksanakan ibadah umroh atau ibadah haji, فيهدي تلك الختمات maka menghadiahkan pahala hataman-hataman tersebut أمام المواجهة الشريفة di depan langsung depan Nabi Muhammad SAW yang mulia. الله الله الله. وهناك قصة عن جده محمد علي. Begitu juga di sana ada cerita yang bercerita tentang mbah beliau atau mbah beliau yang bernama Imam Ali. Muhammad Ali. Muhammad Ali. وهو جد والدي رحمه الله سبحانه وتعالى. Beliau adalah mbah dari ayah kami. جاء إلى العمرة وزيارة النبي عليه الصلاة والسلام. Beliau datang ke kota Makkah untuk melaksanakan umrah dan ke kota Madinah untuk berkunjung kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. هذا الكلام الذي أتكلم لكم عنه Ini pembahasan yang sekarang saya bahas تقريبا من 200 سنة. sekitar 200 tahun yang lalu. فوقف أمام الحجرة الشريفة. Maka beliau berdiri tegak di depan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam وسلم على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. dan membacakan salat taslim di depan hadiban baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. قال السلام عليك يا سيدي وحبيبي. Beliau mengatakan assalatu wassalam alaika habibi, wahai kekasihku. وجدي. Begitu juga wahai nenek kakekku رسول الله Rasulullah صلى الله عليه وسلم. sallallahu alaihi wasallam. فرد عليه سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام. Dan ketika itu langsung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab salam dia. وقال وعليك السلام يا ولدي محمد علي. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langsung menjawab wa alaika, begitu juga salam tercurahkan kepadamu wahai anakku.
وسمع هذا الرد جميع من في المسجد النبوي الشريف. Dan di masjid kota Madinah tersebut mendengar semua jawaban langsung dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tersebut. هؤلاء الصالحين Mereka para orang-orang soleh, عندما نتكلم عليهم ketika kita berbicara tentang mereka, نرجو الله عز وجل kita semua berharap kepada Allah Subhanahu wa taala أن يحشرنا معهم semoga kita semua dikumpulkan kelak bersama mereka semua تحت لواء سيدنا رسول الله صلى الله عليه di وسلم. bawah bendera Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فسيدي فضيلة الشيخ الوالد رحمه الله تعالى Maka begitu juga ayahanda kami yaitu Al-Imam Syekh Sa'duddin Al-Murad, تربى منذ نعومة أظفاره terdidik beliau mulai sejak kecil, sejak dini تربية صالحة dengan pelajaran yang sangat baik بين علماء عاملين، di bawah naungan para ulama-ulama yang mengamalkan dengan ilmunya. فأخذ من تلك الصفات Maka mereka mengadopsi sifat-sifat mulia dari para ulama-ulama soleh tersebut. فكان من صغره تقيا صالحا ورعا. Maka beliau mulai sejak kecil sudah dikenal dengan orang yang bertakwa dan orang yang wara'. درس الشريعة الإسلامية Belajar ilmu syariat Islam. والتحق بالطريقة الشاذلية Begitu juga beliau mengambil thariqah Syadziliyah وفاق أقرانه في الشريعة والحقيقة. dan beliau unggul melebihi teman-teman beliau di dalam dua ilmu syariat dan thariqah. حتى أصبح مرشدا للطريقة الشاذلية القادرية. Sehingga beliau menjadi mursyid di dalam thariqah Al-Qadiriyah. أساتذته Para guru-guru beliau كثيرون لا يعدون ولا يحصون sangat banyak, tidak bisa kita ringkas dan tidak bisa kita sebut satu persatu. من جميع Dari أسقاع الأرض dari setiap sudut di muka bumi ini. من غير بلاد الشام. Dari bukan hanya di dari negara Syam. نذكر بعضا من علماء مكة Saya akan menyebut sebagian dari ulama Makkah yang guru-guru beliau, ممن درس عليهم وأجازوه. yang beliau pernah belajar kepada ulama Makkah dan memberi ijazah ulama Makkah kepada beliau. من ضمنهم Termasuk dari mereka سيدي محمد علوي مالكي. Sayyidi Abu Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. من ضمنهم Termasuk dari guru beliau سيدي العربي التباني. As-Sayyid Al-Arabi At-Tabbani. من ضمنهم Termasuk dari guru beliau سيدي الشيخ عبد الله والشيخ أحمد صديقي الغماري Syekh Abdullah dan juga Syekh Ahmad Siddiq Al-Ghimari وغيرهم. dan banyak lain-lain. قدس الله سرهم Semoga Allah الشريف Subhanahu wa taala mensucikan sir-sir para ulama-ulama tersebut yang mulia. وأمدنا بمددهم Dan semoga جميعا. kita semua mendapatkan barokah-barokah dari para ulama-ulama tersebut semua dari kita. وأما بالنسبة لأخلاقه Adapun kalau kita membahas seputar akhlak beliau, فكان يتحلى بأخلاق سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. maka beliau punya sifat-sifat yaitu sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. من الكرم والتواضع. Dari kemuliaan begitu juga dari tawadhu beliau. من الحلم والأناة. Dari sabar dan lemah lembut. جمع مكارم الأخلاق. Beliau mengumpulkan banyak-banyak dari akhlak yang mulia. فكان وارثا حقيقيا. Dan beliau bisa dikatakan adalah ahli waris yang secara hakikat. وكان من العلماء الربانيين Beliau adalah salah satu dari ulama Rabbani الذين جمعوا بين الشريعة والطريقة. yang mengumpulkan dua ilmu yaitu ilmu syariat dan ilmu tariqah. والطريقة هي في الحقيقة حقيقة. Dan tariqah secara hakikat itu adalah hakikat. أما تلامذته Adapun santri-santri beliau
فالشيء الكثير maka sangat banyak dan banyak dan banyak. يعدون بالملايين في جميع أصقاع الأرض. Bisa dikatakan, bisa dihitung miliun atau jutaan dari sudut muka bumi ini. ثم أكرمه الله سبحانه وتعالى Lalu Allah Subhanahu wa taala memuliakan mereka, له ولوالدتي رحمها الله سبحانه وتعالى untuk beliau, begitu juga untuk ibu kami rahimahumullahu taala, أن ماتا ليلة الجمعة. dan mereka kedua-duanya, ibu dan ayah saya, mereka ditakdirkan wafat di malam Jumat. قبل فجر يوم الجمعة. Sebelum fajar atau sebelumnya subuh di malam Jumat. وصلي عليهما. Dan mereka berdua disolatkan solat jenazah بعد صلاة الجمعة sesudah solat Jumat في المسجد النبوي الشريف. di masjid kota Madinah, Masjid Nabawi. ودفنا في البقيع. Dan mereka berdua dikubur di pemakaman Baqi di Madinah. لشدة حبهما. Tidak lain karena kekuatan kecintaan mereka berdua بالنبي عليه الصلاة والسلام. kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. نتكلم قصة صغيرة. Saya akan membahas cerita yang sangat pendek. الوالدة رحمها الله. Ibu saya, semoga Allah Subhanahu wa taala mencurahkan rahmatnya kepada beliau, بعدما ماتت ketika beliau sudah wafat ودفنت في البقيع. dan dikuburkan di tempat Baqi di Madinah. توفيت هي قبل الوالد رحمه الله Beliau meninggal sebelum ayah saya, ب8 سنين. sebelum sekitar 8 tahun sebelum ayah saya. في اليوم الثاني Di hari yang kedua, كنا في زيارة لسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. kita semua di dalam kunjungan kehadiran baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ونسلم عليه. dan kita semua bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وما أن مضى أسبوعان Dan tidak selesai 2 minggu, كذلك كنا أمام الزيارة الشريفة. juga kita semua di depan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وإذ Dan di situ برجل ternyata ada laki-laki, لا نعرفه saya tidak kenal, kami tidak kenal siapa beliau. ولا يعرفنا. Dan begitu juga beliau, lelaki tersebut, tidak kenal kepada kami. حتى هو Sehingga dia من بلاد باكستان. sekitar dari negara atau dari Pakistan, وعربيته ضعيفة. dan bahasa Arabnya tidak terlalu fasih. أول ما نظر إلى الوالد Pertama kali beliau melihat kepada ayah kami, قال له beliau berkata kepada ayah kami, سيدي سعد. kamu adalah Syekh Sa'ad? قال نعم. Beliau menjawab, iya saya Sa'ad. قال أبشرك Dan dia mengatakan, saya akan memberi kabar baik kepadamu Syekh Sa'ad. في هذه الليلة Di malam ini رأيت النبي عليه الصلاة والسلام. saya melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ورؤيا النبي عليه الصلاة والسلام حق. Dan tidak diragukan lagi bahwa bermimpi melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu pasti hak. ويقول لك Dan Nabi Muhammad mengatakan kepadamu, لا تحزن. jangan kau gelisah Sa'ad. إن زوجتك قد جاءت عندنا Sesungguhnya istrimu sudah datang kepadaku. ونحن لا نعرفه. Dan kata beliau, kami semua tidak kenal siapa orang tersebut. وذكر اسم الوالدة بالاسم. Dan dia bukan hanya kenal kepada ayah kami, sampai menyebut nama ibu kami, dan dia tahu nama ibu kami. نفس الشيء. Begitu juga persis dengan itu, بعد 8 سنوات setelah 8 tahun عندما توفي سيدنا ودفن في البقيع. ketika ayah kami meninggal dan dikuburkan di tempat pemakaman Baqi di kota Madinah, كانت جنازته عجيبة.
jenazahnya subhanallah sangat mengherankan, bikin takjub kita semua. أذكر شيئا واحدا حتى لا أطيل Saya hanya menyebutkan satu saja sehingga majelis ini tidak terlalu panjang, من أجل أن نستفيد من فضيلة العلماء. agar kita semua juga mengambil istifadah daripada ulama-ulama yang hadir di malam ini. كنا توفي في 1 شعبان وكنا حاملين للجنازة. Beliau meninggal di tanggal 1 bulan Sya'ban. خرجنا من المسجد النبوي Kita membawa jenazah Syekh Sa'ad Al-Murad dan keluar dari باتجاه masjid البقيع، di depan pemakaman Baqi. وهذا بعد صلاة الجمعة، Ini terjadi sesudah sholat Jumat. وكانت الشمس حارقة. Dan di waktu itu matahari sangatlah terang dan panas. وإذ بغمامة ظل الجنازة. Ternyata ada naungan dari awan yang di atas jenazah orang tua kami. ومشيت الغمامة مع الجنازة. Dan awan tersebut pas berjalan juga di atas jenazah orang tua kami. ووقفت إلى أن انتهينا من الدفن. Dan berhenti awan tersebut pas di atas kuburan sehingga selesai penguburan Syekh Sa'duddin Al-Murad. وانتهينا من الدعاء. Dan kita selesai dari mendoakan orang tua kami. ومن قراءة سورة ياسين. Dan membaca surat Yasin kita sudah selesai. وعندما بدأنا نذهب. Dan ketika kita semua sudah mau pergi dari tempat tersebut, تلاشت الغمامة وذهبت. dan awan tersebut juga pergi. وهذه واحدة. Ini satu contoh bagaimana keajaiban yang terjadi di waktu tersebut. إذن هؤلاء الصالحين Maka dari itu mereka orang-orang yang soleh. لماذا نذكرهم؟ Kenapa kita semua kok harus menyebut nama-nama mereka? حتى نقتفي أثرهم. Sehingga kita bisa mengikuti jejak akhlak mereka. ولكي نسعى أن نكون مثلهم. Dan supaya kita semua berusaha berjalan seperti jalan mereka. حتى ولو لم نستطع Walaupun kita tidak punya kekuasaan أن نعمل بعملهم، untuk mengamalkan apa yang telah mereka amalkan, فبمجرد محبتنا لهم maka dengan dasar kecintaan kita kepada mereka, نحشر معهم insya Allah kita semua akan dikumpulkan dengan mereka تحت لواء سيدنا رسول الله صلى الله عليه di وسلم. bawah bendera Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. هكذا بشرنا عليه الصلاة والسلام. Seperti inilah Nabi Muhammad memberi kabar gembira kepada kita semua. قال يحشر المرء مع من Nabi أحب. Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwa kelak akan dikumpulkan orang bersama orang yang dicintai. فجميعنا Maka kita semua, ليس لديهم أعمال kita semua tidak punya amal yang banyak. وليس لديهم أي شيء Begitu juga kita tidak punya apa-apa سوى المحبة للصالحين. kecuali kita punya rasa cinta kepada mereka orang-orang yang soleh. نسأل الله عز وجل Maka dari itu saya meminta kepada Allah Subhanahu wa taala أن يحققنا بما حققهم به. semoga Allah Subhanahu wa taala mentahqiqkan kita sebagaimana Allah telah mentahqiqkan mereka. وأن يجعلنا جميعا وذرياتنا Begitu juga semoga Allah menjadikan kami, begitu juga turunan kami, anak-anak kami من العلماء العاملين termasuk dari orang-orang para ulama yang mengamalkan dengan ilmunya, ومن المقبولين dan begitu juga orang yang diterima di sisi Allah. ومن المحبين Begitu المحبوبين juga orang yang mencintai dan yang dicintai. ومن المخلصين Begitu المخلصين. juga menjadi orang yang ikhlas, yang dijadikan orang yang mukhlis oleh Allah Subhanahu wa taala. هؤلاء العلماء Mereka para ulama, عندما قال الله فيهم ketika Allah Subhanahu wa taala berbicara tentang para ulama, إنما يخشى الله من عباده العلماء، sesungguhnya tidak bertakwa secara hakikat kecuali para ulama. عندما ارتقوا في العلم Ketika mereka tinggi derajatnya di dalam ilmu, والأخلاق begitu juga di dalam akhlak, عرفوا الله
maka mereka kenal tahu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala, fa'abaduhu haqqal ibadah, maka mereka menyembah Allah sebenar-benarnya bagaimana menyembah Allah. min dhimni ibadatihim, Termasuk dari ibadah mereka anna al-khasyata tazdadu fi qulubil alimil 'arif. Sifat takwa semakin bertambah di dalam hati orang yang mengamalkan kepada ilmunya dan kenal kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Yazdadu al-khushu', begitu juga semakin bertambah rasa khusyuknya kepada Allah, li'annahu yazdadu silatan bi rabbih 'azza wa jalla. Di situlah semakin bertambah tali ikatan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Anta, Kamu idza waqafta amama rajulin 'azim, ketika engkau berdiri di depan orang yang sangat mulia atau agung, kaifa yakunu wuqufuk? bagaimana kita berdiri di depan dia? Takunu bi adabin wa khushu'. Jelas kita akan berdiri dengan tata krama dan kekhusyuan. Lianna al-masafata asbahat qaribatan bainaka wa bainah. Karena jarak di antara kita dengan orang yang mulia tersebut sangat dekat. Kadzalika haula'il ulama, begitu juga mereka para ulama ar-rabbaniyin, yang punya sifat rabbani, indama ketika mereka taqarrabu ila Allah 'azza wa jalla, mendekatkan diri kepada Allah subhanahu wa ta'ala bimahabbatihi, dengan kecintaan Allah, wa ibadatihi, dan beribadah kepada Allah, wa istiqamatihim lah, dan istiqomahnya mereka untuk Allah subhanahu wa ta'ala, asbahu qaribina min, mereka menjadi dekat semua kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Falidzalik tarahum, maka karena itu kita melihat mereka daimi al-hudur, mereka senantiasa selalu menghadirkan diri, menghadirkan hatinya, wal muraqabah, dan selalu merasa dipantau oleh Allah, wal khushu', dan selalu di dalam keadaan khusyuk, wal khasyah, begitu juga di dalam keadaan takwa, takut lillahi kepada subhanahu Allah, wa ta'ala. kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Nas'alullah 'azza wa jalla, Maka kami meminta kepada Allah subhanahu wa an ta'ala, yamla'a qulubana semoga Allah subhanahu wa ta'ala memperbanyak di dalam hati kita semua khasyatan wa khushu'a, rasa takwa kita dan rasa khusyuk kita, wa muraqabah, dan rasa selalu dipantau oleh Allah, wa qurban minhu dan subhanahu wa selalu ta'ala. merasa dekat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Akhiru syai' Ya, yang terakhir aqulu lakum, saya akan mengatakan kepada kalian semua, ja'alanillahu wa iyyakum semoga Allah menjadikan saya dan kalian semua min muhibbi termasuk orang-orang yang mencintai al-ulama ar-rabbaniyin, para ulama-ulama rabbani, wa ala baitin nabiy alaihi begitu salatu juga menjadi wassalam, orang pecinta keluarga besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa wasallam, min muhibbi sayyidina Rasulillah begitu juga menjadi pecinta Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, hatta nafuza sehingga kita sama-sama beruntung bi mahabbatillahi subhanahu wa ta'ala, mendapat kecintaan Allah subhanahu wa wa ta'ala. akhiru da'wana Dan akhir doa kami alhamdulillahi rabbil yaitu alamin. alhamdulillahi rabbil alamin. Dumateng para bapak, para ibu, muhibbin muhibbat rahimakumullah. Menggah adicara salipun inggih pembacaan biografi Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki yang akan disampaikan oleh panjenenganipun Romo Kiai Haji Kamal Mukhlis Al-Maliki
saking Gresik, Jawa Timur. Teman-teman panjenenganipun wekdal semanginan kawula sumaaken. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah la yasukul khaira illallah. Bismillahi masyaallah la yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi masyaallah la hawla wa la quwata illa billah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasil haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Al-mukarramun, para habaib, para masyayikh, para asatid, para kiai, hadirin hadirat, bil khusus Sahibul Bait Kiai Haji Misbah sekeluarga. Alhamdulillah wa syukrulillah, pada malam hari ini kita dipertemukan Allah Subhanahu wa taala di tempat yang mulia, di acara yang mulia, dengan niat yang mulia. Kita hadir pada malam hari ini untuk menghadiri beberapa acara khal, diantaranya khal al-Mawfullah Abu Ya Sayyid Muhammad Alawi al-Maliki al-Hasani. Kehadiran kita pada malam hari ini menunjukkan tanda kalau kita cinta kepada para ulama. Insyaallah nanti di akhirat Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita semuanya dengan beliau-beliau para ulama, sebagaimana sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-mar'u ma'a man ahab. Hadirin hadirat yang kami hormati, di sini kami mewakili pengurus pusat Hay'a As-Safa Al-Malikiyah, himpunan alumni Abu Ya Al-Maliki, mengucapkan banyak terima kasih kepada Sahibul Bait keluarga Kiai Haji Misbah yang telah mengadakan acara pada malam hari ini. Dan juga kami mewakili pengurus pusat Hay'a As-Safa Al-Malikiyah menyampaikan salam dari Ketua Umum Hay'a As-Safa Al-Malikiyah Abina Kiai Haji Ihya Ulumuddin, pengasuh pondok pesantren Nurul Haramain Pujon Malang. Dan juga salam dari wakil beliau Al-Habib Zain bin Hasan Baharun, pengasuh pondok pesantren Darul Lughah wad Da'wah Bangil Pasuruan. Kami sampaikan salam beliau, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beliau berdua belum bisa hadir pada acara malam hari ini karena ada beberapa kesibukan yang belum bisa ditinggalkan. Dan alhamdulillah kami diutus untuk menghadiri acara malam hari ini bersama Al-Habib Abbas bin Abu Bakar Al-Haddad dari Pekalongan, juga Kiai Haji Abdul Rauf Maimun dari Sarang, dan juga Kiai Haji Mundri Jauhari dari Jepara. Beliau-beliau semua termasuk pengurus
pusat Hay'ah As-Safa Al-Malikiyah. Hadirin hadirat yang kami hormati, di sini kami akan sedikit menyampaikan biografi Al-Maghfurlah Abuya Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Beliau punya nama Abuya Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Semua santri beliau memanggil dengan sebutan Abuya. Beliau tidak suka dipanggil dengan sebutan selain kalimat Abuya, di mana makna arti dari Abuya adalah bapak saya. Tujuan beliau menyuruh santri-santrinya untuk memanggil dengan sebutan Abuya, bukan As-Syekh, bukan Al-Habib, bukan As-Sayyid, bukan As-Syarif, tapi beliau paling dan lebih suka dipanggil dengan Abuya karena makna secara batin arti dari Abuya adalah bapak saya. Beliau ingin hubungan antara murid dengan guru seperti hubungan anak dengan orang tua. Ini sudah disabdakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam salah satu hadis, disebutkan abauka thalathatun. Bapak kita ini ada 3. Abuka alladzi waladaka, bapakmu yang dengan dia kamu lahir. Wa abuka alladzi zawwajaka ibnatah, bapakmu yang menikahkan anak perempuannya dengan kamu. Wa abuka alladzi 'allamaka, yang ketiga bapakmu yang mengajari kamu ilmu. Wa huwa afdaluhum, yang nomor 3 adalah yang paling mulia di antara bapak-bapak yang sebelumnya. Di sini beliau Abu Yasin Muhammad lebih suka dipanggil dengan sebutan Abuya. As-Sayyid menunjukkan kalau beliau adalah keturunan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau di Indonesia kebanyakan dzurriyyah baginda Rasulullah dipanggil dengan sebutan Al-Habib, tapi beliau lebih dikenal dengan sebutan As-Sayyid. Sebetulnya beliau punya gelar yang luar biasa, tapi beliau tidak pernah memakai, baik dalam kitab karangan beliau atau dalam surat-surat beliau. Beliau mempunyai gelar doktor, beliau mempunyai gelar profesor, tapi semua ditinggalkan dan tidak mau ditulis di setiap karangan beliau yang sangat banyak tersebut. Beliau lebih suka dengan sebutan As-Sayyid. Tujuannya biar kita betul-betul menghormat kepada anak cucu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena suatu tempat, negara akan dijadikan Allah Subhanahu wa taala menjadi negara yang aman selama penduduknya mau cinta dan menghormat serta memuliakan anak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka tidak minta dihormati, tapi kewajiban kita untuk menghormati mereka. Sama dengan seorang guru atau seorang bapak atau ibu, mereka tidak minta dihormati oleh anaknya, oleh muridnya, tapi kewajiban anak, kewajiban murid untuk menghormati guru dan orang tuanya. Anak cucu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga begitu. Mereka tidak ingin minta dihormati, tapi kewajiban kita untuk menghormati mereka. Hum amanul ardi faddakiri, mereka adalah sebagai sesuatu yang menangkan dunia ini, maka kita harus memuliakan mereka. Nabi sendiri sudah mengatakan dalam hadis, inni tarikum fikum at-taqalain lan tadhillu ma in tamassaktum bihima kitaballah wa itrati. Kalau kita tidak mau tersesat, kita memegang apa yang ditinggalkan oleh baginda Nabi,
Ada dua, Al-Quran dan anak cucu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi beliau Abu Yazid Muhammad keturunan dari baginda Nabi dari nasab Al-Hasani, Sayyidina Hasan. Kalau para habaib di Indonesia ini kebanyakan keturunan daripada Sayyidina Al-Husain. Hanya di situ ada Al-Hasani. Sedangkan Al-Maliki madhaban, madhab beliau Al-Maliki yang jarang kita temui di Indonesia ini. Hampir kebanyakan madhab para kiai atau para habaib di Indonesia ini bermadhabkan Asy-Syafi'i, bukan Al-Maliki. Padahal Imam Malik gurunya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i berguru kepada Abu Yazid Muhammad kepada Imam Malik selama 10 tahun. Tapi jarang di antara para ulama di Indonesia ini yang bermadhabkan Imam Malik. Tapi semua murid Abu Yazid Muhammad, hampir semuanya 99% tetap bermadhabkan Asy-Syafi'i. Di sini menunjukkan bagaimana Abu Yazid Muhammad orang yang mempunyai pandangan luas, tidak ta'assub, tidak berfanatik kepada salah satu madhab, bahkan kepada salah satu thariqah atau kepada apapun. Abu Yazid Muhammad mengatakan akrahut ta'assub wal muta'assibin. Saya benci kepada orang yang berfanatik dan kefanatikan. Buktinya beliau dalam madhab, semua santrinya tetap dalam keadaan madhab Imam Syafi'i, walaupun beliau madhabnya Imam Malik. Dalam amaliyah ratib atau aurat atau tariqah bisa kita lihat dalam kitab beliau Syawarikul Anwar. Beberapa tariqah dicantumkan beliau dalam kitab tersebut. Ada tariqah Syadiliyah, ada tariqah Tijaniyah, Rifa'iyah, Ba'alawi. Semuanya ada dalam kitab Syawarikul Anwar. Karena beliau berkeyakinan semua madhab benar, semua thariqah benar. Yang penting tidak ta'assub, berfanatik, artinya menganggap thariqah yang lain keliru, thariqahnya sendiri yang benar. Ini yang dibenci oleh Abu Yazid Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Hadirin hadirat yang kami hormati, selanjutnya kami sampaikan bagaimana manhaj atau prinsip Abu Yazid Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasani dalam mendidik santri-santri beliau. Yang pertama, beliau mendahulukan akhlak, mendahulukan muru'ah, sopan santun daripada ilmu. Ilmu dinomor duakan, akhlak dinomor satukan oleh beliau Abu Yazid Muhammad. Dalam beberapa kalam hikmah beliau dikatakan al-akhlaq qabla al-ilm, akhlak didahulukan sebelum ilmu. Beliau mengatakan lagi, ana uallimul akhlaq wal muru'ah qabla al-ilmi wal kitab. Saya mengajarkan akhlak dan sopan santun sebelum saya mengajarkan ilmu dan kitab. Ini yang diutamakan oleh Abu Yazid Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasani, mendahulukan akhlak. Yang kedua, mendahulukan khidmah, mengabdi, melayani, baik kepada guru atau kepada teman atau kepada pondok. Khidmah di sini melayani tanpa minta atau mengharapkan imbalan apapun. Karena dengan khidmah ilmu bisa menjadikan barakah dan manfaat. Beliau Abu Yazid Muhammad mengatakan, sabatul ilmi bil mudzakarah, melekatnya ilmu dengan banyak membaca. Tapi di sini masih kurang. Walaupun banyak ilmu tapi tidak barakah, tapi tidak manfaat. Bukan ilmu bisa menolong kita, bahkan sebaliknya akan
menghujat kita, akan menuntut kita ilmu nanti di akhirat, karena tidak manfaat dan tidak barakah. Biar ilmu itu barakah, beliau Abu Yasin Muhammad mengatakan wa barakatuhu bil khidmah, keberkahan ilmu itu dengan khidmah. Di sini para kiai-kiai di Jawa atau di Indonesia ini dan bahkan di dunia ini mendahulukan santri-santrinya untuk berkhidmah. Masalah ilmu di nomor 2 kan? Karena dengan khidmah ilmu bisa menjadi barakah. Wa naf'uhu biridha syekh, manfaatnya ilmu dengan ridhonya guru. Kalau seseorang mau khidmah dengan ikhlas kepada guru, guru akan menjadi ridho dan ilmunya menjadi manfaat. Ini hubungannya antara khidmah dengan ridhonya seorang guru. Yang selanjutnya beliau Abu Yasin Muhammad mendahulukan wirid, mendahulukan azkar daripada ilmu. Wirid didahulukan sebelum ilmu. Abu Yasin Muhammad mengatakan, alaikum bimulazamatil awrad fa innaha hisnun wa wiqayatun. Kalian supaya melanggengkan baca aurat, baca wirid, istiqomahkan, baik itu ratibul haddad, ratibul aqtas, al-wirdul latif, hizbun nasr, hizbul bahar, dan masih banyak aurat. Kita istiqomahkan sambil mencari ilmu. Aurat jangan sampai kita tinggalkan, karena itu merupakan benteng perisai untuk kita dan juga penyebab ilmu itu menjadi manfaat dan barakah. Hadirin hadirat yang kami hormati, yang terakhir kami akan menyebutkan sedikit keramat dan insyaallah nanti akan dilanjutkan manaqib Abu Yasin Muhammad, dijelaskan lebih gamblang, lebih luas oleh Al-Habib Abbas bin Abu Bakar Haddad. Di antara keramat Abu Yasin Muhammad yang paling nyata, beliau sering berdoa minta kepada Allah untuk meninggal wafat dalam keadaan puasa dan di tengah-tengah para santri-santrinya. Beliau berdoa, atamanna minallah ayyaqbidha ruhi baina tullabi wa kutubi wa ana shaimun. Saya mengharap, meminta kepada Allah untuk mencabut nyawa saya di tengah-tengah kitab saya, dikelilingi oleh santri-santri saya dalam keadaan berpuasa. Dan ini dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, bahkan dikasih lebih oleh Allah Subhanahu wa taala. Beliau meninggal hari Jumat. Tadi disampaikan oleh Asy-Syaikh, tanda orang baik meninggal malam atau hari Jumat. Abu Yasin Muhammad wafat di kamar beliau. Di kamar beliau tidak seperti kamar kita. Kalau kamar kita banyak pakaian, kamar Abu Ya tidak ada pakaian, hanya kitab yang terpajang. Pakaian di kamar lain. Beliau meninggal di kamar dan ditunggu sama santri-santrinya. Hampir kalau kita hitung 24 jam satu hari, untuk keluarga hanya mungkin 4 jam. 20 jam hanya Abu Ya gunakan dengan santri-santri beliau. Ini keistimewaan Abu Yasin Muhammad. Dia meninggal di kamar beliau yang penuh dengan kitab, ditunggui oleh santri-santri beliau, dan juga dalam keadaan berpuasa. Ditambah lagi sama Allah Subhanahu wa taala hari Jumat. Ini merupakan keramat yang nyata. Dan insya Allah setiap murid Abu Yasin Muhammad mempunyai kenangan sendiri yang dirasakan sesuatu yang luar biasa dan merupakan keramat Abu Yasin Muhammad. Jenengan kalau ketemu dari santri Abu Yasin Muhammad, baik di manapun, dalam pengajian atau dalam acara, minta cerita, insya Allah diceritai. Beda dengan
santri-santri beliau yang lain. Setiap santri punya cerita sendiri-sendiri. Tapi cerita ini dan keramat ini insya Allah semuanya tahu dan terbukti dengan nyata bahwa beliau Abu Yazid Muhammad meninggal bulan Ramadan dalam keadaan berpuasa di kamar beliau, ditunggu santri-santri beliau tepat hari Jumat. Ini salah satu di antara keramat beliau Abu Yazid Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Yang kedua dan yang terakhir keramat beliau Abu Yazid Muhammad, tahun 2003 beliau pergi ke Malaysia. Setiap tahun mulai tahun 99 sampai beliau wafat, setiap tahun pergi ke Malaysia dan tidak ada tanda-tanda untuk meninggal karena beliau sehat, tidak pernah masuk rumah sakit dalam keadaan sakit. Subhanallah. Memang saya sampaikan Abuya punya gula yang tinggi, tapi tidak pernah masuk rumah sakit gara-gara penyakit gula. Dan semua kaget ketika Abuya wafat karena tidak dalam keadaan sakit, meninggalnya mendadak. Tahun 2003 Abuya ke Malaysia, kami sendiri termasuk dipanggil ke Malaysia dengan para kiai-kiai yang lain, ada beberapa orang. Di situ Abu Yazid Ahmad yang sekarang menjadi khalifah beliau memberi usulan. Ini termasuk keramatnya Abu Yazid Ahmad, putra beliau sekarang, untuk membuat wadah, artinya organisasi alumni Abu Al-Maliki. Itu tahun 2003. Ketika tahun 2004 dilaksanakan dan berdiri organisasi atau wadah alumni Abu Al-Maliki yang dinamakan pertama kali As-Safwa. Kalimat hay'ah itu artinya yayasan atau muassasah atau organisasi, itu hay'ah. Jadi nama aslinya As-Safwa. Setelah ini berdiri, dapat berapa bulan Abuya wafat. Bisa kita bayangkan kalau Abuya wafat, wadah ini belum terbentuk. Seperti kita mau minum air tapi tanpa tempat, atau makan tanpa tempat, kesulitan untuk menyatukan. Di sini keramat Abu Yazid Muhammad. 1 tahun sebelum beliau meninggal, wadah alumni didirikan sama beliau dan diresmikan, dinamakan As-Safwa. Kenapa ditambah Al-Malikiyah? Ini penting karena di Jakarta juga ada nama organisasi atau lembaga yang namanya As-Safwa. Cuma beda jalur. Kita ke kanan, mereka ke kiri. Kita ke utara, mereka ke selatan. Kita memperbolehkan, mereka tidak memperbolehkan. Di sini perlu ditambahi dengan Al-Malikiyah. Bukan cuma As-Safwa tapi Al-Malikiyah, biar jelas mana As-Safwa alumni Abu Al-Maliki, mana As-Safwa yang bukan alumni Abu Al-Maliki. Ini untuk menjelaskan kepada masyarakat biar tidak salah paham. Yang sekarang alhamdulillah kantor kita sudah berpindah-pindah dan insya Allah sudah tetap di Sidoarjo. Dulu pernah di Malang, terus pindah ke Surabaya selama 10 tahun. Sekarang pindah ke Sidoarjo dekat tol Al-Triporong, dan insya Allah di situ insya Allah untuk selamanya karena sudah beli tanah milik Abu Yazid Muhammad Said Ahmad. Dan anggota-anggotanya dari para habaib, para kiai sebanyak kira-kira 1000 orang. Alhamdulillah setiap tahun kita adakan istilahnya multaqo, temukangan reuni antar alumni, berpindah-pindah antar pondok pesantren satu dengan pondok pesantren yang lain. Para hadirin hadirat yang kami hormati, ini yang bisa kami sampaikan. Kurang lebihnya kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Sekali lagi mudah-mudahan kita yang hadir dalam majlis malam hari ini merupakan bukti tanda wafa dan cinta kita kepada para ulama
bilkhusus Abu Yasin Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Mudah-mudahan kita semuanya dikumpulkan Allah Subhanahu wa taala dengan beliau di akhir nanti. Amin ya rabbal alamin. Hadza wa lakum minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin para bapak, para ibu rahimakumullah. Menggah dicara salahipun inggih tausiah yang akan disampaikan oleh Habib Abbas bin Abu Bakar Al-Haddad dari Pekalongan. Kepada beliau dipersilahkan. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله.
بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله الحمد لله ثم الحمد لله الذي قد أوجد من نوره نورا به عم الهدى سبق العوالم في الوجود بأسرها فالكل منه في الحقيقة مبتدأ أعني بذلك نور من سال الورى وزكت عناصره الشريفة مهتدا المصطفى خير الخلائق من سما وعلى فلك سيادته سؤددا صلى عليه مسلما مولاه مع آل له وصحب ما نجم بدا هو رحمة للعالمين ونعمة فاضت على كل البرية بالندى اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات آمين وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى درجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وصحبه وبارك وسلم من سلك طريقا يلتمس به علما سهله الله طريقا إلى الجنة وقال سيدنا الإمام الشافعي رحمه الله أحب الصالحين ولست منهم لعلي أن أنال بهم الشفاعة معاشر الحاضرين والحاضرات رحمكم الله yang saya hormati, yang saya muliakan segenap para habaib, para ulama, para masyayikh, para sepuh, para asatidah, wabil khusus guru kita, orang tua kita, Fadilatul Habib Maulana Sayyid Lutfi bin Yahya matta'an Allah bituli hayatihi syarifah. Begitu pula para tetamu-tetamu kita yang datang dari luar negeri, ulama-ulama kita, Fadilatul Syekh Muhammad Amin bin Muhammad Sa'aduddin Murad. Begitu pula di sebelah kami Fadilatul Ustaz Muhammad Ruhi Ibn Syekh Muhammad Amin Al-Dhu'abi. Ya alhamdulillah mereka semua menyempatkan hadir duduk bersama kita, yang insyaallah berkat mereka para keluarga baginda besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam semoga kita mendapatkan keberkahan dari mereka. Begitu pula kepada para ulama-ulama, para masyayikh, para asatidah, sahabat-sahabat kami, perwakilan Safwah Al-Malikiyah, Fadilatul Ustaz Kiai Kamal, Fadilatul Ustaz Kiai Mundiri, Fadilatul Ustaz Kiai Maimun Abdul Rauf Maimun Zubair, dan begitu pula para ulama-ulama, para masyayikh, para kiai, para sepuh yang saya tidak sebutkan satu persatu tetapi tidak mengurangi rasa hormat kami. Ma'asyiral hadirin wal hadirat rahimakumullah, suatu hal yang sangat berat bagi kami untuk memberikan nasihat kepada yang di hadapan kami para ulama, para kiai, para masyayikh. Ini semua tidak lain kecuali imtithalul awamir khairun min sulukil adab. Yang sebenarnya sudah cukup di sini ada para ulama, para kiai. Kalau dikatakan ya Sidi,
nahnu minan nas idza wujida al-ma' batala tayammum wa naqulu fa illam tajidu ma'an fatayammamu. Amin, amin. Kami adalah bagi Allah akrimakum ya sidi, jazakumullah khair. Kami sebenarnya suatu hal yang tidak pantas untuk menyampaikan di hadapan antum semua, di hadapan para ulama. Kami ini bagaikan debu kalau sudah ada air. Kalau sudah ada air tidak butuh lagi dengan namanya tayamum. Jadi kami minal mutayammimin sudah. Fa imtithalul awamir khair min sulukil adab, dari guru kami, orang tua kami, Sayyidina al-Walid Murabbir Ruh Abuya Sayyid Ahmad Muhammad Alawi Al-Maliki hafidhahullah wa ra'ah wa mata'ala Allah bituli hayatihi syarifah. Kita doakan untuk beliau dan guru-guru kita, orang tua kita, semoga mereka semuanya panjang umur, sehat wal afiat, dimurahkan rizkinya, diangkat derajatnya, dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam menjalankan amanah baginda besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu pula yang telah menjadi penyelenggara dari Haflatul Haul, orang-orang yang mulia, Fadilatul Ustaz Kiai Misbah hafidhahullah wa ra'ah. Semoga beliau dan murid-muridnya dan keluarga besarnya dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala segala apa yang mereka inginkan. Amin, Allahumma amin. Ma'asyiral hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kalau kita melihat bagaimana yang telah diterangkan tadi oleh beliau Syekh Muhammad Sa'duddin Murad, seorang ulama besar, seorang alim, seorang syekh yang menceritakan tentang biografi ayahnya Muhammad Sa'duddin Murad. Begitu pula akhina Fadilatul Ustaz Kamal, yang dimana beliau menceritakan tentang gurunya, orang tuanya yang telah menjadi seorang murabbi, seorang syekh yang melahirkan mereka para ulama-ulama Allah Subhanahu wa taala. Dari hal ini kita bisa mengambil kesimpulan yang sangat besar untuk kita, untuk generasi-generasi kita sekarang ini, yang dimana mulia mereka para aulia-aulia Allah Subhanahu wa taala yang memiliki akhlak budi pekerti yang sangat tinggi, sehingga hal mereka digabungkan dengan seorang imam, seorang mursyid at-tariqah, al-alim al-allamah al-muhaddith Syekh Abdul Hasan Al-Syadili rahimahullah rahmatal abrar, qaddasallahu sirrah wa nawwarallahu darihahu wa nafa'ana Allah bihi wa bi'ulumihi wa sa'iris salihin. Amin. Begitu indah pada malam yang penuh mulia ini, malam yang penuh dengan keberkahan ini, rahmat Allah Subhanahu wa taala turun kepada kita karena kita telah melaksanakan dzikrul haul mereka. Dari suatu hal yang saya ingin sampaikan, apa yang telah disampaikan guru-guru kita tadi, bahwasannya mereka para ulama-ulama, mereka tidak lain mengedepankan akhlak dan budi pekerti. Setelah akhlak dan budi pekerti, mereka menuntut ilmu, yang dimana ilmu mereka mengikat diri mereka kepada baginda besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada seorang ulama, tidak ada seorang syekh, tidak ada seorang alim, tidak ada seorang murabbi, kecuali diri mereka mengikat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Kita melihat di dalam biografi Imam Malik rahimahullah, Al-Imam Al-Qadhi Iyad dalam kitabnya Asy-Syifa bi Ta'rif Huquqil Mustafa, beliau menceritakan bagaimana Imam Malik di zaman beliau banyak para ulama-ulama Allah Subhanahu wa taala, banyak para muhaddits, bahkan a'lam min Malik, bahkan lebih banyak yang lebih alim daripada Imam Malik. Ada Lais bin Sa'ad di Mesir, ada Ishaq ibn Rahuya, ada ulama-ulama lain yang banyak yang tinggal di kota Madinah, di Mekah, di Mesir dan di Iraq. Semua di penjurunya ulama-ulama. Bahkan di zaman tersebut banyak para tabi'in. Tetapi lihat,
Yang mengungguli Imam Malik adalah akhlak budi pekerti beliau dan ta'alluqnya beliau kepada Nabi Muhammad. Diceritakan ketika Al-Khalifah Abu Ja'far Al-Mansur datang ke kota Madinah untuk berziarah kepada baginda besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Malik menyambut kedatangan seorang khalifah, seorang malik, seorang raja. Apakah seorang imam seperti Imam Malik menyambut seorang khalifah, seorang raja di depan pintu gerbang kota Madinah? Kalau sekarang antum pergi ke kota Madinah, halaman gerbang kota Madinah itulah gerbang sejak zaman baginda besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di situ ada masjid Rasulullah, kemudian tausiatul masjid, perluasan masjid dan halaman masjid, dan kemudian di situ ada hotel-hotel. Dulu halaman Masjidil Haram, halaman Masjidil Madinah seperti itu. Imam Malik keluar ke kota Madinah, yang dimana hal tersebut masih haram al-Madinah. Ketika raja datang dengan para prajuritnya, dengan kekuatannya, dengan kendaraannya, mada qala Imam Malik, inzil ayuhal malik, turun wahai raja. Dia disuruh turun dari kendaraan. Ketika turun, dilihat Imam Malik sedang berdiri di pintu kota Madinah. Melihat Imam Malik tidak menggunakan alas kaki. Tadi dilihat bagaimana ceritanya. Kota Madinah yang sangat panas sekali. Kalau sudah hari panas di kota Madinah, teriknya matahari, itu di kota Madinah kadang-kadang sampai 60 derajat. Kami ketika di kota Madinah, tinggal di kota Madinah bersama Abu Yazid Muhammad Alwi Al-Maliki, kalau sudah 60 derajat itu sekolahan libur. Kalau di sini 37, 40 derajat sudah kepanasan. Di sono lebih dari setengah matang. Mungkin kalau anak santri naruh di sokro, taruh di padang pasir, telur itu matang, setengah matang. Ini Imam Malik tidak menggunakan alas kaki. Imam Malik ketika berjalan mengantarkan raja untuk ziarah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Ya Imam, kenapa anda tidak menggunakan alas kaki? Apa kata Imam Malik? Aku takut kalau aku menggunakan alas kaki akan menginjak yang pernah dipijak oleh Nabi Muhammad. Imam Malik takut kalau menggunakan alas kaki menginjak yang pernah diinjak oleh Nabi Muhammad. Bagaimana akhlak beliau, budi pekerti beliau terhadap kota Madinah, terhadap haram al-Madinah. Apakah kepada haram al-Madinah, tetapi kepada sahib al-haram al-Madinah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika diajak ziarah kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika mengucapkan salam, raja dengan prajuritnya mengangkat suara di hadapan Nabi Muhammad di muwajahat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mada qala Imam Malik, uskut ayuhal malik, diam wahai raja. Waqad qala Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Wahai kalian orang-orang yang beriman, jangan sekali-kali mengangkat suara engkau di hadapan Nabi Muhammad. Ditakutkan amal-amal kalian akan hilang dan kalian tidak merasakan hal tersebut. Lihat, ayat ini turun kepada siapa? Kepada Sayyidina Abu Bakar dan Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Ketika mereka bermusyawarah di hadapan Nabi Muhammad, sedikit mengangkat suara mereka di hadapan Nabi, langsung teguran dari Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawtin nabi. Lihat, Al-Imam Malik menggambarkan ayat ini untuk seorang raja di hadapan Nabi Muhammad, berakhlak, berbudi pekerti kepada Nabi Muhammad. Setelah itu raja ini diam menghadap Nabi Muhammad. Al-Imam Malik menyampaikan, ma qala Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladzina yaqudduna aswatahum 'inda Rasulillah ulaika alladzina imtahana Allah qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun 'adzim. Sesungguhnya mereka orang-orang yang merendahkan suara mereka di hadapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulaika alladzina imtahana Allah qulubahum littaqwa, mereka adalah orang-orang yang bertakwa, diuji keimanan mereka.
Apakah ayat tersebut berhenti di situ saja? Tidak. Allah menambahkan lahum maghfiratu wa ajrun azim. Mereka akan mendapatkan ampunan dari Allah dan pahala yang begitu besar dari Allah Subhanahu wa taala karena akhlak terhadap Nabi Muhammad. Kemudian raja ini mengatakan, "Ya Imam, ad'u ila Allah. Astaqbilul qiblata am astaqbil Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Aku ini ingin berdoa menghadap kiblat atau menghadap Nabi Muhammad. Mada qala Imam Malik? Istaqbilin Nabiy sallallahu alaihi wasallam fa innahu wasilatuka wa wasilatu abika Adam alaihi salam. Menghadaplah engkau kepada Nabi Muhammad. Sesungguhnya Nabi Muhammad adalah perantara ayah kamu, orang tua kamu Nabi Allah Adam alaihi salam ketika diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala melalui Nabi Muhammad. Maka berdoalah kepada Allah melalui kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari cerita ini kita bisa mengambil kesimpulan bagaimana Imam Malik dengan akhlak budi pekertinya kepada Nabi Muhammad, penghormatan kepada Nabi Muhammad, ta'alluq kepada Nabi Muhammad. Beliau ketika di kota Madinah, ingat kalau kita masuk di kota Madinah sampai ayat tersebut ketika kita menghadap di muwajahat Rasulullah tertulis diabadikan oleh Allah Subhanahu wa taala ayat tersebut di depan muwajahat Nabi Muhammad. Ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawtin nabi. Innal ladzina yaghudduna aswatahum inda Rasulillah. Diabadikan ayat tersebut ketika di muwajahah berakhlak terhadap Nabi Muhammad. Bukan dari itu saja, Imam Malik melebihi dari hal tersebut. Al-Imam Malik ketika mengajar hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika membaca hadis Rasulullah, pernah Imam Malik wajahnya keringetan dan wajah memerah seperti orang yang menangis menahan kesakitan. Setelah selesai, ya waladi, coba lihat ada apa di punggungku. Setelah dilihat di jubahnya Imam Malik, ternyata ada kalajengking yang sudah mendidik, yang sudah menggigit 17 gigitan di punggung beliau. Lihat bagaimana mahabbatnya dengan Nabi Muhammad sehingga beliau tidak berhenti hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, menyampaikan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari hal ini kita bisa mengambil kesimpulan bagaimana ulama Allah Subhanahu wa taala. Di sini Sayyidina Imam Abdul Hasan Syadili yang kita hauli sekarang, beliau seorang yang alim, seorang yang mulia yang mendapatkan bisyarah langsung dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mendapatkan keberkahan langsung dari Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga melahirkan murid-murid yang mulia, di antaranya Abul Abbas Al-Mursi, kemudian muridnya lagi Ibn Athaillah Sakandari, dan murid-muridnya mereka masyayikh syuyukh tariqah sampai sekarang ini yang kita dapatkan mereka para ulama-ulama kita daripada turuq Syadiliyah. Dan kemudian kita bisa melihat bagaimana Syekh Sa'duddin Murad ketika beliau di hadapan Nabi Muhammad mengucapkan salam di hadapan Nabi Muhammad, radda salam alaih, Rasulullah mengucapkan membalikan salam kepada beliau. Dan lihat Abu Yazid Muhammad Alawi Al-Maliki, beliau menjadi orang yang mulia, orang yang barakah, orang yang diangkat di sisi Allah Subhanahu wa taala, kemuliaan beliau di dunia dan di akhirat. Lahumul busyra fil hayati dunya wa fil akhirah. Mereka ini mendapatkan kemuliaan di dunia dan di akhirat. Di dunia mereka mulia, di dunia mereka diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala, di akhirat sampai sekarang kita hauli jasadnya beliau. Kita kenang siapa beliau, kita kenang siapa mereka ulama-ulama Allah Subhanahu wa taala. Abuya ikhtalat daman wa jisman. Abuya sudah menjadi darah dagingnya cinta kepada Nabi Muhammad. Kalau kita bisa melihat bagaimana kitab-kitabnya Sayyid Muhammad Ali Al-Maliki, mulai dari kitab Mafahim Yajib Antusaha, membela haknya Nabi Muhammad, membela akidahnya Nabi Muhammad, membela akidahnya ulama-ulama Indonesia, akidah Sayyidina Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari, yang selama ini kita ini sekarang dikatakan ahlul bid'ah. Kullu bid'atin wa kullu dhalalatin, khalas antumnya ahlul bid'ah. Lakin lihat bagaimana Abu Yazid Muhammad Ali Al-Maliki mempertaruhkan jauh jiwa raganya beliau untuk Nabi Muhammad, untuk akidahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari kitabnya dengan Dakhairul Muhammadiyah, dengan kitabnya Haulul Ihtifal bi Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan Ziyarat Nabawiyah, dan banyak kitab Khasaisul Ummah Muhammadiyah yang menerangkan tentang khususiyah umat Nabi Muhammad. Dipertaruhkan nyawa beliau untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana derajatnya mereka di sisi Allah Subhanahu wa taala sampai sekarang di seluruh dunia. Lihat Syekh Sa'duddin
Tadi Syekh Muhammad Amin menceritakan, di antara guru-guru beliau yang telah mengambil ijazah daripada Syekh Syahduddin, mengambil ijazah Syekh Syahduddin daripada Sayyid Muhammad Ali Al-Maliki. Subhanallah, kemuliaan Allah Subhanahu wa taala terhadap mereka. Makanya benar, di sini mereka para ulama-ulama Allah yang selalu dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu pula kita bisa melihat bagaimana ulama-ulama kita yang ada di Indonesia. Kalau kita sekarang ya Habib, kok di sini yang diceritakan ulama-ulama yang ada di luar negeri, produk-produk luar negeri. Kita bisa melihat bagaimana produk Indonesia. Ulama-ulama Indonesia, mereka ketika datang ke negeri Indonesia, mengislamkan Nusantara Indonesia, duduk di Indonesia, dengan apa mereka membuka negara Indonesia? Memperjuangkan negara Indonesia dengan akhlak dan budi pekerti mereka. Apakah dengan karamat? Al-Karamat nomor 19 katanya. Tetapi akhlak budi pekerti mereka, duduk bermasyarakat bersama mereka. Makanya dikatakan oleh seorang imam Al-Habib Zain, beliau mengatakan kalau di situ ada suatu negeri yang dibuka dengan sulhan, insya Allah negeri itu akan makmur dan sentosa kebanyakan. Kalau memang negeri itu dibuka dengan unwah, pasti di situ ada jalan balas dendam. Kita lihat bagaimana suku Al-Andalusia, dakhala unwatan, wa Indonesia dakhala sulhan. Lihat para ulama-ulama yang datang ke Indonesia. Sebelum kita, mereka para wali songo dan para maulana-maulana al-Maghribi yang datang ke Indonesia, mereka dengan akhlak, budi pekerti mereka dengan mengislamisasikan negara Indonesia. Subhanallah, lahirlah para ulama-ulama Indonesia, para kiai-kiai kita, para sesepuh-sesepuh kita, mereka ashabul ma'ahid yang memperjuangkan akidahnya Nabi Muhammad SAW. Kita bisa melihat produk Indonesia. Syekh Nawawi Al-Bantani, Kiai Khalil Bangkalan, Syekh Mahfud Termas. Siapa yang tidak kenal dengan Syekh Mahfud Termas? Seorang ulama ahli hadis, seorang muhaddis yang telah mensyarahkan kitab Alfiyatul Imam As-Suyuti. Siapa yang mensyarahkan Alfiyatul Imam As-Suyuti? Laula Imam Mahfud Termas. Dari mana? Dari Termas, Jawa Timur. Dengan kitabnya Manhaj Dawin Nadar, dan membuat hasyiah yang mengikuti jejak gurunya dari Syekh Bakri Syata. Beliau murid Syekh Bakri Syata. Subhanallah, dengan Syekh Hashim Ash'ari, pendiri Nahdlatul Ulama. Siapa mereka? Mereka adalah ulama-ulama produk Indonesia, dan banyak ulama-ulama di Indonesia daripada mereka produk-produk Indonesia yang memperjuangkan akidah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang alhamdulillah mereka para ulama-ulama kita juga melahirkan baik putra-putri mereka atau murid-murid mereka yang dikenal yaitu dengan aulad biologis dan aulad ideologis. Aulad biologis yang bagaimana? Mereka yang telah lahir dari sulbinya mereka. Lihat tadi Syekh Sa'duddin Murad. Siapa putranya? Syekh Muhammad Amin Al-Alim Al-Allamah As-Salik yang mempunyai akhlak al-karimah. Lihat tadi bagaimana akhlaknya beliau, budi pekertinya beliau. Wa Abu Yazid Al-Walid Sayyid Muhammad Ali Al-Maliki melahirkan seorang putra yaitu Sayyid Ahmad Al-Maliki. Sadaqa magala bihi, di dalam Al-Quran Al-Karim, ma nansakh min ayatin an nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Teringat ada sebuah syair yang sangat indah sekali, yang dimana ada seorang ulama muhaddits, alim, allamah yang kita kenal yaitu Sayyid Al-Habib Ahmad bin Abdullah bin Talib Al-Attas yang tinggal di kota Pekalongan, Sapuro. Yang alhamdulillah saya tinggal di kota Pekalongan di Sapuro, yang mengetahui bagaimana perjalanannya beliau. Beliau adalah seorang alim muhaddits yang belajar duduk bersama Sayyid Ahmad Zaini Dahlan. Ketika datang ke Indonesia, beliau memiliki seorang anak yang umurnya masih belum sampai 20 tahun. Meneruskan perjuangan ayahnya. Apa kata seorang ulama yang bernama Al-Hamid Sarri? Beliau menyatakan, "Wala in ta'ahala lil manasati wartaqa, fashiblu yakfu isra asadil ghabi." Seorang anak kalau sudah pantas, kalau sudah waktunya duduk di manasah, di panggung kedudukan ayahnya, memperjuangkan kedudukan ayahnya, fashiblu yakfu isra asadil ghabi, maka bagaikan anak macan yang akan melangkah sebagaimana ayahnya macan di hutan. Allah. Lihat, baik mereka aulad biologis atau aulad ideologis.
Lihat aulat ideologis seperti Imam Abdul Hasan Syadzili melahirkan siapa? Murid beliau, khalifah beliau, Sayyidina Syekh Abdul Hasan, Syekh Abdul Abbas Al-Mursi. Kemudian muridnya lagi Al-Imam Ibn Atha'illah Sakandari. Alhamdulillah, yang sekarang ini kita mengholi orang-orang yang mulia. Kita bisa melihat bagaimana mereka. Kita bisa mengambil hal yang tadi dikatakan oleh Fadilatul Ustaz Kamal, yang dikatakan oleh Abu Yazid Muhammad Ali Al-Maliki, thabatul ilmi bil mudzakarah, yaitu kekuatan ilmu dengan mudzakarah, dengan menuntut ilmu. Innamal ilmu bita'allum, sesungguhnya ilmu yaitu dengan belajar. Yang sekarang ini saya banyak mendapatkan banyak anak ulama, anak orang-orang besar, mereka tidak mau belajar, menanti turunnya ilmu. Saya bilang, ya ikhwan, ilmu itu tidak akan turun. Mungkin Anda dihormati, hanya dihormati sementara. Tetapi kalau ilmu dihormati oleh Allah dan Rasulullah, dan umat semua menghormati beliau. Wa barakatuhu bil khidmah, dan keberkahan tersebut dengan khidmah, dengan mengabdi. Di sini Ustaz Kamal, Ustaz Mundiri, Ustaz Abdul Rauf, setiap dari mereka tidak ada yang ketinggalan membersihkan kamar mandi, mijitin guru kami, membersihkan halaman, menyapu. Inilah tugas kami para tulab, para santri, para murid, untuk mendapatkan apa? Keberkahan dari seorang guru. Yang terakhir, wa naf'uhu bi ridhi syekh, dan kemanfaatan dan keberkahan tersebut dengan ridha dari seorang guru, yang insyaallah kita diakui oleh guru-guru kita, oleh orang tua kita, di dalam menuntut ilmu yang semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan keberkahan kepada kita. Allah Subhanahu wa taala memberikan madad kepada kita berkat daripada mereka, para masyayikh kita, para ulama-ulama kita, para sesepuh-sesepuh kita, dan kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala semoga kita keluar dari majelis ini kecuali Allah Subhanahu wa taala telah mengampuni segala dosa-dosa kita. Kita keluar dari majelis ini kecuali kita ditambahkan kecintaan kita kepada baginda besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita keluar dari majelis ini kecuali kita ditambahkan cinta kita pada keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, mungkin hal ini yang saya dapat sampaikan. Sebelumnya mohon maaf. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. اللهم فينا ولا معنا ولا إلينا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك ونتوجه إليك بهذه الساعة المباركة أن تجعلنا من المقبولين، وأن تحفظنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن، وخذ بأيدينا إلى ما فيه رضاك، واسلك بنا سبيل هداك وتقواك. اللهم اشرح صدورنا ويسر أمورنا واكشف قلوبنا. اللهم اجمع شملنا ويسر أمرنا واكشف كربنا. اللهم إنا نسألك يا الله أن تحفظنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم احفظنا من شر الأشرار وكيد الفجار ومن طارق الليل والنهار إلا طارق بخير يا رحمن. اللهم إنا نسألك يا الله في هذه الأيام المباركة وفي هذه الساعات المباركة أن تحفظنا من كل شر ومن كل سوء وبلاء، وأن تحفظنا من الزمان والفتنة التي جاء عن أبي هريرة رضي الله عنه